Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinini qaammatini marlunngulersuni uninngatikkallarpaa. Tamannalu Inuit Ataqatigiit siulittaasuata isornartorsiorpaa. Tamassumallu takutippaa aamma suli angusaqarujussuarsimarpasinngitsut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq. Ukiortaamiit kommuninngortut ilaat aamma tusarfigissavarput. Naggataatigullu aamma yogarnissatsinnut periarfissaqarnerulernerput sammiumaarparput, isiginnaarluarisi. Tunngaviusumik inatsisissamut sulineq aallarniutigissavarput. Inuit Ataqatigiit siulittaasuata Sara Olsvigip tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap sulinera ukiortaami oqaaseqaatiminut atatillugu uparuarpaa. Sara Olsvig oqarpoq sulineq uninngasoq ingerlaqqittariaqartorlu aammalu isumalioqatigiissitaq inuiaqatigiinnik peqataatitsinerusariaqartoq. Ja. Sulilluarisi, neriuppunga naammassillugu kusanartumik inuiaqatigiinni suliarsi tunniukkumaarisi. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq apriili 2017 naalersoq pisortatigoortumik persuarsiornartumik sulineq aallartinneqarpoq. Persuarsiornartumik sulineq uani aallartinneqarneraniit qaammatit qulingiluat qaangiummata IA-p siulittaasuata ukiortaami oqaaseqaatimini oqaatigaa sulineq maannakkuugallartoq uninngagallartoq. Ilisimatinneqarpugut ataatsimiititaliap isumalioqatigiissitaq maannakkorpiaq sulinni uninngatikkallaraa. Tamassumallu takutippaa aamma suli angusaqarujussuarsimarpasinngitsut. Isumalioqatigiissitaq inunnik arfineq-marlunnit ilaasortaaffigineqartup 2017-imi angusai killeqartinneqarmata 2018-imi angusaqartoqarnerusariaqartoq IA-p siulittaasua isumaqarpoq. Isumalioqatigiissitaq maannamut naammassisimasaat killeqartorujussuummata Inuit Ataqatigiinniit 2018-imi minnerpaamik angusariaqagaattut tikkuakkagut tassaavoq siullertut sulinerminni aammalu tunngaviusumik inatsisiliornitsinni sorpiaat immersugassatut imarisassai aalajangersorneqarnissaat naammassissagaat. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq upernaaq 2017-imi pilersinneqarmalli suliaanik annerusumik tusagassiuutitigut nutaarsiassiisoqarsimanngilaq. Isumalioqatigiissitap siulittaasuata Vivian Motzfeldtip decembarimi KNR-imut oqaatigivaa nunarput angalallugu inuiaqatigiinnik ataatsimiisitsisoqartarumaartoq piffissamilu tassani isumalioqatigiissitap allaffeqarfittaarnissaa ulapputigineqartoq. Sulineq aallarteqqippat innuttaasunik ataatsimiititsinerni IA-mit neriuutigineqartoq tassaavoq. Inuit Ataqatigiinni pingaartitarput tassaavoq innuttaasunik peqataatitsinermi ajoqersuiartortutut pissuseqarani kisiannili innuttaasunik oqaloqatiginnilluni peqataatitsivillunilu periuseqartoqassasoq. Inuit Ataqatigiit siulittaasuat taamatullu Naalakkersuisut siulittaasuanut tullersortaasup ilanngullugu oqaatigaa Naalakkersuisut isumalioqatigiissitap sulineranut annerusumik akuliussinnaanngitsut. Massakkut suliaq isumalioqatigiissitamut tunniunneqarnikuuvoq Naalakkersuisullu sunniuteqarsinnaanerput suliap tungaatigut killeqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitamut siulittaasup Siumumeersup Vivian Motzfeldtip isumalioqatigiissitap sulinera maannakkuugallartoq uninngasoq uppernarsarpaa. Isumalioqatigiissitami sulineq qaammatip aappassaa maanna uninngavoq. Taamaanneranut ilaatigut tunngavilersuutigineqarpoq isumalioqatigiissitami ilaasortat arfineq-marluusut ilaat marluk, tassa Inuit Ataqatigiinneersoq Inatsisartunit ilaasortaajunnaartoq maannalu Kommune Qeqertalimmi borgmesterinngortoq Ane Hansen kiisalu Atassummiit Siumumut nuuttoq Malahøj Kuku isumalioqatigiissitami ilaasortaaginnarsinnaanersut suli nalornissutigineqarmat. Tassa isumalioqatigiissitami sulisissaavugut suliakkiisut allattorsimaffia malillugu. suliat kiistillit allattorsimaffianni ersarissumik katitigaanermut tunngasumik malitassatsinnik peqanngimmat tamanna pillugu sulinerput unitsikkallarnikuuarput. Kissaatigalugu Naalakkersuisut katitigaaneq pillugu isimmipallannissaat. Rubinit aappaluttumeersut qaammat una siullermeertumik tuniniarneqalissapput. Misissueqqaarnerit, ujaarlernerit, akuersissutinik qinnuteqaatit, akiliisinnaajunnaarnerit nutaanillu piginnittoqalerneq. Ukiut ingerlaneranni tamakku aqqusaarneqareersut qularutissaajunnaarpoq rubinit aappaluttumeersut maanna tuniniarneqalernissaat, taama allappoq Atuagalliutit. Qeqertarsuatsiaat qanittuaniittoq rubinisiorfik aappaluttoq pillugu oqaluttuaq imartuunngoreersoq iluatsitsinissamut aqqut maanna naannerulersimagunarpoq. Norgemiunit pigineqartumi LNS-imi pisortaaneq siulersuisunullu siulittaasoq Frode M. Nielsen naapertorlugu rubinit aappaluttumeersut siulliit nunarsuarmi niuerfinni qaammat una tuniniarneqassapput. Taanna aamma Atuagalliutinut oqarpoq pisiumasut arlallit maanna attaveqarfigineqartut. Hotel Hvide Falkimik piginnittut januaarip aallaqqaataani nikipput. Hotelimik tassannga piginnittuulerpoq Albatros Greenland, suliffeqarfissuarmit Albatros Travelimit pigineqartoq. Hoteli 1970-imi sananeqarpoq, piginnittooqqaarlutik Knud Rasmussen aamma Madame Helena. Hotel Hvide Falk 38-nik initaqarpoq inissiallu qulingiluaallutik. Piginnittuulersut tamakkiisumik ingerlatsilernissaasa tungaanut maannamut piginnittuusimasut Tutta Lynge Knudsen aamma Jakob Knudsen hotelimik upernaap tungaanut ingerlatsisuugallassapput. Qaasuitsup Kommunia ataasiujunnaarluni ukiortaamiit avinneqarpoq, taamalu kommunit marluk pilersinneqarput. Avannaata Kommunia tassaalerpoq illoqarfiit Ilulissat, Uummannaq, Upernavik kiisalu Qaanaaq, taakkulu eqqaanniittut nunaqarfiit. Kommuni qeqertalik tassaalerpoq illoqarfiit Aasiaat, Qasigiannguit, Qeqertarsuaq kiisalu Kangaatsiaq, taakkulu eqqaanniittut nunaqarfiit. Qaasuitsup Kommuniata 2017-ip naanerani karsimiittuutai ilimagisamit amerlanerummata januaarip aallaqqaataaniit kommuninngortup Avannaata Kommuniata ukioq nutaaq isumalluarluni aallartissinnaagaa borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Qaasuitsup Kommuniata missingersuutaa kingullerpaaq 2017-imut tunngasoq amigartoornermik kinguneqaraluartoq karsimiittuutit 111 millioner koruunit missaanniipput. Taakku ilaat 70 millioner koruunit Avannaata Kommuniata kingornuppai. Taamaalillunilu kommuniulersoq aningaasatigut ernumassuteqarpiarani ukioq 2018 aallartissinnaalerlugu. Aningaasatigut patajaatsumik ingerlanissaq aammalu sukumiisumik sukangasuumillu ingerlatinissaq ukioq siulleq ingerlatissavarput. Taavalu tunngavissagut tamaasa aaqqilluareerutsigit nutaaliornerit aallartittussaassallutigit. Ukiuni tulliuttuni maani annertuumik sanaartornikkut, aalisarnikkut, takornariaqarnikkut nikeriartitsinissaat aamma naatsorsuutigigatsigu suli pitsaanerusumik aningaasatigut inissisimanissarput siunissami isumalluarfigaarput. Naak Qaasuitsup Kommuniani ingerlatsivii tamarmik sipaarutissarpassuarnik 2017-imi nassaarniartariaqarsimagaluartut taamaattoq Avannaata Kommuniulersup innuttaasunik sullissinera ajorserianngitsoq borgmesteri Palle Jeremiassen aamma oqarpoq. Avannaata Kommuniani siunissami suliniutigineqartussat eqqartorneqaleruttorput. Sulisussaaleqinerujussuarlu ajornartorsiutaammat avataaniit sulisussanik tikisitsinermik kinguneqartariaqartoq borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassenip siunissamut takorluugaqarpoq. Taamaakkaluartorli ajornartorsiut anginerpaajuniarunarpoq sulisussaqarniarneq. Massakkut sulisoqarniarnikkut ajornartorsiutit pioreeramik kommunitsinni. Suliffeqarfiimmi amerlanerit Avannaata Kommunianiittut sulisussaaleqipput. Sulisassat Ajornartorsiorfinni sanaartortuni allaat aalisartut iluttassaaleqipput, taamaattumik taanna sukumiisumik suliarisussaavoq. Suliffissaaleqisut pisortanit tapiissutinik pisartut siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqartut inuussutissarsiornermut immikkoortortaqarfimmit sulisinnaassusaat nalilersorneqartalerput. Sulisunngorsarlugit sulinerit sammivilerlugit sullinneqarnissaat pingaartikkatsigu sulisinnaasut tamaasa pisariaqartikkatsigit. Avannaata Kommuniani sulisut sulisussaaleqinerup suliffissaaleqinerullu aaqqiivigineqarnissaannut suliniuteqaraluartut sulisinnaasut ima amigaatigineqartigipput kikkulluunniit sulinissaminnik piumassusillit nunatta avataaneerpata nunattaluunniit sinneraneerpata tikisinnissaannut pilersaaruteqarlutik. Taamaakkaluartoq sulisussanik amigaateqartussaagatta avataaninngaanniit sulisussanik tikeraartitsinissaq saneqqunneqarsinnaanngilaq maani kommunitsinni. Novembarimili Qaqortumi periarfeerunneqartoq kuujoranut sanimuinnaq suli nassaarineqanngilaq. Politiit nalunaarput paasissutissanik nutaanik takkuttoqarnissaata tungaanut suliaq unitsinneqarallartoq. Qaqortumi politiit Qaqortumi qatserisartut Issittumilu sakkutooqarfimmeersut kuujoranut sanimuinnamik ujarlernerminni Qaqortumi tasersuaq arfineq-pingasunik putullugu Tatsip naqqa juulleriartortoq ujaasiffigigaluarpaat kinguneqanngitsumilli. 18-inik ukiulik kuujoranut sanimuinnaq kingullermik takuneqarpoq novembarip ulluisa 12-aanni Qaqortumi imerniartarfimmi Rock Housemi kingornalu periarfeerunneqarluni. Politiininngaanniit, Kalaallit Nunaat Politiininngaanniit aalajangiernikuuarput suliassaq unikkallassasoq. Nutaarsiassat imaluunniit paasissutissat allat takkunngippata. Kujataaniiginnassaagut. Kujataani takornariartitsineq ataqatigiissoq anguniarlugu paasissutissiiviit annerusumik ukkataaniarlugit ukioq manna februaarip aallaqqaataaniit Destination South Greenland atorfinitsitsivoq. Atorfinitsinneqartoq oqaloqatigivarput. Atorfinitsinneqartussaq Narsami ukiut 41 matuma siorna inunngorpoq. Ukiunilu sisamangulersuni maanna Nuummi najugaqarpoq. Kujataani uternissaara pilerigeqaara ilisimasakka takornariaqarnerup tungaanut. Massakkuugallartut annikipput kisianni siuarsaaqataanissaanut pilerisorujussuuvunga. Ida Wallip Kujataani takornariartitsinermik ataqatigiissaarineq annermik suliassaraa. Uu, suliassat pingaarutissat amerlassaqaat tassa ataqatigiissaarinissaq turistit tungaatigut. Suleqatigiilluarnissaq taavalu nunatta Kujataata nittarsarneqarnera siuarsarluarneqarnissaa, saqqummilaarnerinissaq. Taakkua maannakkuugallartumik eqqarsaatersuutiginikuuakka. Islandimiut allagaatitoqaat naapertarlugit oqaluffimmi tassani Kujataani takornariarfigineqartartut soorlu Igaliku, Qaqortukulooq, Qassiarsuk, Tasermiut allarpassuillu qanoq orninneqarsinnaanerinut paasissutissiisarnissaq anguniarusuppaa. Kalaallit Nunaanni iluamik sianigisaqanngikkaanni avataaninngaanniit bilitsisiniaraanni takugaanni tassa taava sumut paasiniaasoqassava bilitsimik ingerlaqqinniaraanni soorlu Narsamut immaqaluunniit Aapilata Alluitsupaanut immaqaluunniit allanut Kujataani nunaqarfiit illoqarfiit takuniaraanni sumut paasissutissat aaneqassappat. Ajornannginnerusumik ujarlersinnaanngornissaq aamma anguniarusunnassaqaat. Brasiliami parnaarussivimmi Colônia Agroindustrialimi parnaarussat perulluliormata inuit qulingiluat toqupput, 14-illu ajoqusersimasut, nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Pinerluttartoqatigiit, pinerluttartoqatigiit allat akerarisamik inigisaat isaaffigaat madrassillu aamma toqutaasut timaat ikuallallugit. Parnaarussat perulluliornerini qimaasuni 106-ini 29 tigusarineqartut, parnaarussallu 127 takersuuttoqarnerini qimaagaluartut namminneerlutik utersimasut, AP allappoq. Nunatta ilarujussuani innuttaasut ulluni makkunani kisimik issimik ulikullanneqattaanngillat. USA-mi avannaatungaannaajunngitsoq aammali kujataatungaa issersuarpoq. Ilaatigut aatsaat taamak issitsigisoq nalunaarsorneqarluni. Allaat South Dakotami 36-ni issippoq. Taamaalilluni ukiuni 99-ini aatsaat taama issitsigisoq nalunaarsorneqarluni. Sumiiffiit ilaanni soorlu illoqarfimmi Buffalomi issiinnarani aamma perluppoq. Aqqusinermi angallattunut ajornartorsiortitsisumik. You couldn't see a gosh darn thing in front of you. Suna tamarmi ersigunnaarpoq qaalluitsinarlunilu. Biiliniikkaluaruma pisukkaluarumaluunniit inussakka malugisinnaanngilakka. Issersuarpoq. It's so cold. Ukioq nutaaq aallartikkaangat amerlasuut timersornerulernissartik anguniartarpaat. Timersuummillu yogamik ilitsersuisoqarlutit maannamiit KNR TV-kkut aallussisinnaanngorputit. Yogartitsisartoq Niviaq Lennert Kleist suleqatitta Nathan Kreutzmannip naapippaa yogalu misilissallugu aamma periarfissinneqarluni. Timersuut yoga tusarsaallualereernikuuvoq. Yogassagaannilu pingaarutillit arlaqarput. Yogassagaanni tassa toqqissisimaffigisinnaasami inissisimanissaq soorlu angerlarsimaffimmi. Taavalu allequtaasinnaasumik atortoqarnissaq, qasungasunik atisaqarsinnaanissaq, aamma imminut naalaarsinnaanissaq taanna pingaaruteqarpoq. Assagut piareeriarlugit taavalu qummut. Taamatut. Niviaq Kleist KNR TV-kkut yogartitsisaleqqammerpoq. Ukiullu arfineq-marluk matuma siorna yogarnermik aallussaqalerluni. Timersuut yoga tassaavoq timitarnilu tusarnaarlugit suleqatigiissillugillu timersorneq. Yogartarninni timikkut eqaannerulernera, taavalu balanceginnerulernera, imminut timera tusarnaarsinnaallugu, aallaavigisinnaallugu, taavalu anniaateqarpallaannginneq napparsimakkulajunnaarneq aamma taanna malugisarpara. Uanga yogarneq aatsaat misilippara, ulluinnarsiutiginagulu sungiunniaqqaagassaalaarpoq. Takanunga, takanunga, takanunga. Timersuut yoga Indiamiit aallaaveqarpoq. Timersuullu ukiut 5000-it matuma siornali timersuutigineqartalersimalluni. Taamaammallu timersuutinit maanna nalunngisatsinnit allaanerussuteqarpoq. Timersuutit soorlu qasujaallissaanik imaluunniit holdspil taamatut taassagaanni. Una yoga nammineerluni imaattuuvoq. Timi nammineq kisimi imminut aallaavigaluni unamminertaqanngitsoq. Ullutsinni inuuneq pingaartumik illoqarfinni annerni ulapaarfiusarpoq. Ullullu uippakajaarnartut qimalaarusukkaanni yogarneq iluaqutitaqarsinnaasoq Niviaq oqarpoq. Avatangiisit kipilaarlugit, allat eqqarsaatigiunnaalaarlugit, puiulaarlugit, timip naalaarsinnaanera taanna nammineerluni tuallatsitsisarami aamma saniatigut afslapningsteknik atorlugu imaluunniit meditation atorlugu, imaat qanoq eqqissitsisarpoq timimut allanik aallaaveqarpallaarunnaartitsilluni. Yoga naammassigaangatsigu assagut illuttut tutseriarlugit, imminut qiterpusiarlugu taava oqartarpugut namaste. Namaste. Yogaqataarusukkuit sapaatip akunnerisa ulluini tamani ullaakkut arfineq-marluk qeqqanut aammalu ullaap tungaani qulinut kiisalu ulluinnarni ualikkut tallimat qeqqanut KNR TV-kkut peqataasinnaavutit. Januaarip ulluisa pingajuanni Qanorooq tamaanga killeqarpoq. Nutaarsiassat allat aamma atuarneqarsinnaapput KNR.gl-imi. Unnussiorluarisi.